Валадарках і зямлі і неба, да Цябе звяртае ўсё патрэбы. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, Маці, ты прыйшла з адным жаданнем: радаваць людзі ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, хто ад гневу Божага ўратуе, хто гаротных грэшных пашкадуе, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, праз Бернардку ты дала ружанец, грэшным ён для абароны шанец. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, таямніцы ружанца святога, Нас рушаюць, літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, хай жа сэрца маё трыумфуе, а за губы Маці ўратуе. У Цябе ратунку мы шукаем, разрушаюць, літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, разрушаюць, літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя. У Цябе ратунку мы шукаем, разрушаюць, літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя. Вітай, зорка мора, Маці Хрыста Бога, Панна найчысцейша, верным дапамога. Ты, што прывітана словам Габрыэля, умацуй нас веры, усім спашлі надзею, вызваль з путаў грэху, адалі нядолю і напоўні сэрцы нашы супакоем. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. І знак вялікі з'явіўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад нагамі яе. І на галаве яе вянок з 12 зорак. Сёння перажываем урачыстасць Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэтую святую мшу ахвярую у інтэнцыі з просьбай да Бога аб збаўленні, жыцці вечным, Божай міласэрнасці для памерлага Грыгорыя Сушко. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую Заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, Дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, Ты ўзяў нябесную хвалу цела і душу беззаганнай Панны Марыі, Маці Твайго Сына. Просім Цябе, дапамажы нам заўсёды імкнуцца да неба, каб мы разам з ёю маглі атрымаць удзел у вечным шчасці, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога апостала Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету ў святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе: жанчына, апранутая ў сонца, і месяц над ступнямі ног яе, а над галавою вянец з 12 зорак. Яна была цяжарная і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогняны цмок з сямю галовамі і 10 рагамі, а над галавой яго сем дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону. А жанчына уцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла і валадаранне Бога нашага і ўлады Хрыста ягонага». Гэта Слова Божае. Каралева стала праваруч цябе. Каралева стала праваруч цябе. Каралева стала праваруч цябе, упрыгожаная золатам з Офіру. Каралева стала праваруч цябе. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Забудзь народ свой і дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Каралева стала праваруч цябе, поўная славы выходзіць дачка караля, а ценне яе вышыта золатам. У вышытым адзенні вядуць яе да караля. За ёю дзяўчаты, сяброўкі яе, уваходзяць на яго. Каралева стала праваруч цябе, вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны, ты установіш іх валадарамі па ўсёй зямлі. Каралева стала праваруч цябе. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, Хрыстус уваскрос з мёртвых, першынец сярод тых, якія заснулі. Паколькі праз чалавека прыйшла смерць, так праз чалавека і ўваскрашэнне мёртвых. Бо як у Адаме ўсе паміраюць, так і ў Хрысце ўсе будуць ажыўлены, кожны ў свой час. Першы Хрыстус, потым тыя, хто належыць Хрыстусу, падчас прыйсця Ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і ўсялякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчаць смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкавана, то відавочна, за выключэннем таго, хто парадкаваў яму ўсё. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Марыя ўзята на неба, радуюцца хоры анёлаў. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. І ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання Твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу, маім Збаўцы, бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі». І прабыла Марыя у Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. У імя Айца і Сына і Духа Святога, пахвалёны Езус Хрыстус. Дарагія ў Хрысце, браты і сёстры, сёння перажываем урачыстасць Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, разважаем над гэтай праўдай веры, якую вызнаём і перажываем, што Найсвяцейшая Панна Марыя з душой і целам была ўзятая ў неба праз заслугі яе Сына, Езуса Хрыста, які памёр на крыжы, цярпеў і памёр на крыжы, уваскрос, адкупіў нас, усіх людзей. І первым пладом Яго адкуплення ёсць Найсвяцейшая Панна Марыя, якая без граху першароднага зачатая, і якая не зазнала вось тлення, а была взятая з душой і целам у неба. Праз гэтую урачыстасць мы таксама разважаем над нашым жыццём, што ўсе мы пакліканыя Богам да таго, каб увайсці ў неба, каб быць збаўленымі, каб таксама просім сённяшні дзень для ўсіх нас моцнай веры і таксама таго, каб мы праз наше жыццё так прайшлі, так жылі, каб разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй прабывалі ў небе. Сёння разважаем словы святога Евангелля, якія нам паказваюць адведзіны Найсвяцейшай Панны Марыі святой Эльжбеты, маці Яна Хрысціцеля, і таксама разважаем над гімнам Магніфікат «Велічае душа мая Пана». Пан Бог выбраў Марыю, і так як Марыя прыйшла і служыла Альжбеце, сустрэлася з Альжбетай, служыла Альжбеце, дапамагала ёй, так Найсвяцейшая Панна Марыя ёсць блізка нас усіх і нам дапамагае у нашым жыцці. І гэтага усе мы таксама дасвядчаем, вось перажываем, што у многіх момантах нашага жыцця Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці Божая, нам дапамагае. Гэта без сумневаў. Так як Найсвяцейшая Панна Марыя дапамагала Альжбеце, вось і праз сваю згоду на выкананне Божага плану збаўлення яна стала нашай маці, стала вось той, хто нясе нам, хто нарадзіў нам Езуса Хрыста, хто таксама нясе нам радасць збаўлення, радасць Божай любові, бо нясе нам Божую любоў. Бо Езус ёсць тым, хто нас узлюбіў, за нас памёр на крыжы, а Найсвяцейшая Панна Марыя указвае нам на свайго Сына, дае нам свайго Сына, нараджае нам Божага Сына, які за нас церпіць пакуты. Вось, і таксама у сённяшні дзень, сённяшнюю ўрачыстасць мы Пану Богу дзякуем за тое, што нас збавіў, што нас не пакідае самых у нашым штодзённым жыцці, у нашым жыцці, а нас падтрымлівае вялікім заступніцтвам Найсвяцейшай Панны Марыі і гэтай прысутнасцю Найсвяцейшай Панны Марыі у нашым жыцці. Пан Бог чыніць вялікія рэчы ў нашым жыцці. На Божую ласку нам трэба адкрывацца, так як была адкрытая на Божую ласку, была поўнай ласкі Найсвяцейшая Панна Марыя, вось і каб мы напаўняліся гэтай Божай ласкай, Божымі дарамі, каб нам усім памятаць, што наше жыццё мае адзін найважнейшы цэль — гэта неба, гэта наше збаўленне, это святасць, пра святасць, якую мы павінны старацца вось у нашым жыцці, захоўваць Божыя запаведзі, любіць Бога, любіць бліжняга, вось любіць Найсвяцейшую Панну Марыю ў сваім жыцці і наследаваць, падражаць ёй. Цяпер вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. У дзень, калі Касцёл радуецца хвале ўнебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, праз яе заступніцтва скіруем нашыя просьбы да Бога Айца Усемагутнага. Молімся за ўсіх дзяцей Касцёла, каб іх ажыўляла надзея на сустрэчу з Багародзіцай у Хрыстовым валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Марыя, Маці Касцёла, выпрасіла для яго шчодрыя нябесныя дары. Цябе просім. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб яны, усведамляючы веліч свайго паклікання, прыносілі плён, годны гэтага вялікага дару. Цябе просім. Молімся за дзяцей, моладзь, дарослых і састарэлых, каб яны памяталі пра сваё пакліканне да вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Просім у Бога, каб Ён благаславіў плён зямлі і працу людскіх рук на карысць усяго чалавецтва. Цябе просім. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой мшы, каб мы даверыліся заступніцтву нашай нябеснай Маці. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой Імшы аб збаўленні жыццё вечнае Божае міласэрнасць для памерлага Грыгорыя Сушко. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, Ты ўзяў Найсвяцейшую Панну з целам і душою на неба, прымі нашыя малітвы і праз яе заступніцтва адары нас сваёй ласкай, праз Хрыста Пана нашага. Поўная велічы хараства, ахвяра смаджая Хрыста. Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Белы хлеб у руках святарскіх, Ты прымі наш добры Ойча, каб ён стаў Хрыстовым целам, як народ пакорна просіць. Поўная велічы хараства, ахвяра смаджая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, няхай узнясецца да Цябе ахвяра нашай адданасці, праз заступніцтва Унебаўзятай Панны Марыі, запалі ў нашых сэрцах агонь любові, каб мы заўсёды імкнуліся да Цябе, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У гэты дзень Ты ўзяў на неба маці Твайго Сына, яна стала пачаткам і вобразам Касцёла ў хвале, а для Божага люду крыніцаю суцяшэння і надзеі на яго зямным шляху. Бо па Тваёй волі была захаваная нятленная Панна, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца усялякага жыцця. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры, любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць пред Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Твайго Грыгорыя, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету, дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у Яго ўваскрасенні, калі Хрыстус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашае смяротнае цела прыпадобні да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых, бо, убачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, які Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе без конца, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорыш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой нам усім. Гэта Пана Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне. Але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Будзь праслаўлены, Ісус Христе, Ты наш Адкупіцель, Ты наш хлеб жывы. Слаўся, Хрысце, зараз і навек. Хосты сакрыты, Бога чалавек. Слаўся, Хрысце, зараз і навек. Хосты сакрыты, Бога чалавек. Будзь жа праслаўлены, Ісус, Збаўца наш, як ягнё пакорны ў свой смяротны час. Слаўся, Хрысце, зараз і навек. Хосты сакрыты, Бога чалавек. Слаўся, Хрысце, зараз і навек. Хосты сакрыты, Бога чалавек. Будзь жа праслаўлены, наш нябесны хлеб, чэсць і пакланенне аддаём Табе. Слаўся, Хрысце, зараз і навек. Хосты сакрыты, Бога чалавек. Слаўся, За Тваю любоў святую. Дзякуем Табе, Пане. Алілуя. Дзякуем Табе, Дух Святы, за святло і суцяшэнне. Дзякуем Табе, Пане. Алілуя. Дзякуем Табе, Божа наш, бо Ты ёсць добры. Дзякуем Табе, Пане. Алілуя. Дзякуем Табе, Езу, за Тваю любоў святую. Дзякуем Табе, Пане. Алілуя. Благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны. Молімся. Міласэрны Божа, мы з радасцю прынялі найсвяцейшы сакрамант, які дае збаўленне. Просім Цябе, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, у неба ўзятай, мы маглі дасягнуць хвалы ўваскрасення праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнасцю прынеслі ў Дом Божы плады нашай працы ў полі, на агародзе і ў садзе, кветкі і зёлкі, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы прадставіць іх Богу. Прыгатовім, дастанем. Пане наш Божа, Ты усім сваім стварэннем даеш ежу і загадваеш расці пладам, кветкам, траве і збожжу, каб яны служылі спажыткам і лекам для людзей і жывёлы. У Табе, Пане, крыніца жыцця. Дзякуючы Табе, усё зелянее, цвіце і прыносіць плён у адпаведны час. Просім Цябе, благаславі прынесеныя Табе плады гэтага года, збожжа, садавіну, гародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваёй ласкай усіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць. Навучы нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі. А калі будзем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, якія будзем несці плады, багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі удзельнікамі Тваёй вечнай хвалы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Марыя, прыгожа Панна, Маці Збаўцы наша. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амін. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фабіяне, наш цудатворца, стаў печы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў печы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў печы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты прадстаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыраюць сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Цябе узвысім, Панна праслаўлёна, словамі, што пачула ад анёла, благаслаўлёнай ты была названа, будзь прывітана.